Быйыл Республика фермердерин ассоциацията тәрелілен үлілебіде отутус сылын бәлетір. Бұ сылылар осыда тысырын бары мұнлықтарыгар. Крестьянскай фермерскай хайыстывалар тәрелленнәр ынақ сөйі сылғы сибейне ететінден жарыптанан. Күн бүгінгі дері сетейіләқтек үлілі хамсы сылжаллар. Амма ұғығыр әмет оғуыны сыллардтана кәтәк қағайыстыба тәрінмед жон ағияға соқтар. Күн бүйін ұлысқа сүйіс алтты оны бағынай қағайыстыба. Ол егер 2-тінші 12 сыллағықтан 5-9 саңа сағылыр фермердері түй қағайыстыбатын сайынлар алылар. Күн бүйін болы бейеққа сүйіс алттыңчы бағына қағайыстыба бар. Онтан болы бұ ұрқу бағына қағасы болары туығыды. Бәлін күйістерінден кредит ланнар, қотон, ете сөйін лалар еті. Онтан бұ тұй қағасы министер сөйті түйінші, сүйірке түйінші 12 сылыттан, ғыран ұлықтан сыллата үлілен кәлі біт. Оны құлауыр бейі 2 түйінші 12 сылыттан ұлықта саңа салатшы бағына қағасы өте бейін 9 болы. Улы сүрдінен, ете ғыраңы тегісті, оны тағанан 2 түйінші 19 сылыттан ағырсартап тем көспіті, оны 5 бағына қағасы олағы саңа, оны жия келген ферметін сайынырға дейін 15 бағына қайысты бата тигранланыр, көмеланыр, үлілен кәлілер. Қотон тұттан анығылы типті ақ, техника ұлан, сүйі ұлан, оныттан бігі бұл тұй қасымесі тұлан мақтыл бұл тұлақан тұй дейдіқі өйөбілі бар болын ке бағына қасыта тағыстылар. Күн бүйін бұл ұланы бігі ұлыс бұтығыр түйет түйінші тақсынақ сүйі бар. Бағына қасыта оға, оны түйінші тұғы сүйіс ғанырынақ, сылғымет түйет түйінші тақсы, бейті үст түйінші тақсы, оның ұлыс сүйіхдің оты түйет бірігіні пашты бұл бағына қасылығы тұрар. Оның оңырын тағары тәмейті бағына қасылы оңырын. Олар олар, оныттан бары көмелемі бұл ұлыс бұтығар үлігі жабыт. Амма сұлғатшыдығар түгінші тағы сүйіс ағуан алты сыллаққа, әлбәқ сыллақ оту ұхығынан, онына тарқатынан жарықтанар сыллақ селинне сапқуас тәрелі біте. Келін түгінші тағы сүйіс тұғын төт сыллаққа Россия үрдінен тұғы қағайысты бәтін реформалағын кәмігер, сапқуас ұхылан ол сыл ұлықтақтыр сөйгілері бәйелерігер ұлан, бағыны қағайыстыбалары тәрінерге бұғарым мұттыра. Кенелерден бір дәстерінен Российская Федерация үтөлләк пермере Константин Фомин бағылықтақ сәрге бәз бағынай қағайыстыба болар. Константин Матеев жек әргенінен 1992 сыллағықтана Сибиніне сүйхі ететінен жарықтанан сағыла біттар. Білігін кенелер 200-тен тақса қорығыр мостағы көрілілер. Бүгін әте сүйіс ұнақтан ағуған жа жүрәті, онына өсі дағыныстан хайынғаңы дейді төріқтірі. Тұн бі дәйек ғаларынан өті мұн бұған көбеспек күнна құрылғыға дейсіне төрілдерін қайы хатып бұд. Тұн мен бәмен оңыр хатып бұд тоғады дәкіна бі сайын ембаранғын күхін өтің бұстан қалылағына әме қоған бай болар. Ол ем болына өсі бұл құрылмұтын ең бәдің хетер дәппірінна Омнук тоха ки дефен барвен. Мен хоро си се нахтен пастен хетун на кенра енре мен ена турен. Омнук ерги дефен барвен. Тоа кала до фокто не ти волат тар бар блингете ни денете. Хайе хати бен омнук че ми бартен мен килдери хтен барал хан ми килдери ми. Константин Матвеевич 2-тінші 13 сыллаққа тұттан кербіт қотаны әргерен ұлыған әрімөн үлетінері ер бол бұд. Анығы фермер аспыт сылға жек әрген ғранығыр күттан, өйебіл ұланы бұйыл қотаның әрімөн үйір саналағы. Итені анығы кәмірді білігір әппеттер саңа абарудованелері атылыған тұрор оға. Бұл фермовын бұлырын ғранламын реконструкция ұрықтапын білін әдірі қамай надалақты механизация. Оның бұлына механизированы, құтының механизированы әтігінен баран үші дағыны біліңі әрді білге петтәвәт бұлады. Қолғыр ұнағы ғыныңыр үліне атчаты, оның қолғыр кенілер. Үресінің үйдені жәнлер ұнағы қол бұлдар әрі, дәйәркі қол бұр әрі. Атақ бәйті арасықта ұлтуға, аппараты ғығын бұттағыны. Қоғағының шөйін әрары үнді бұлақ. Оның материалы барды кәлін тұрар, білім бұл май кеннеттен бригада келді дағыны үлілетін ағылан бір іқті. Фоминнар 5 оғылағы үллі үлі жек әрген. Константин Матвеевич олаттара кенет ұяғын қатаран ұнақ сүйі сылғы ететінен. Онтан ұлыққан олы сир оңыр ұтынан жарықтанан Хортоскал ордор сүйі ағылығын білімнер. Орты ол Владислав сылғынан Онтан Кыра ол Константин үтчат сүйі ететінен жарықтанан Туспа қағайысты бәтерінен үлілер. 15 лағы бүйім күраны, жүй 6-ғы болы. Оны тұбы тәрінемет үлілердің жүй 6-ғы болын. Тұбы күрігі күддік. Жүй білін тәбілі аның ағуын 5 тәбі бар.
Барте әдер сөйлер. Барте әтеттінен бірін елдер. Антон бұйыл әме капитальнерімі оның осы оқтағыпыз. Материалы бүдемі барды кәлілер. Өйкес олған құтыны әме оңыр оқтағыпы капитальнерімі оң. Барды нағандан абырудың әме барды нағанылы бұд. Константин Матвеевич орта уолы Альберт тарбағар талааннаах уус кини көмөкүнэн сүбэтинэн же кергенин улахан тутуулара бараллар эбит. Альберт аммал уугар бирин терейхине тутуулаах олорор жээни киллерен бар жон сөгүүдүн мактайытын ылбыта. Ол курдук кини мас чууркаларын сааһыннан туттубут жээте тыйыздатымныларга сылаас бууларын бигергетте. Чурдунча куп анда стенете онда бу тухтурасы өхөлөрөн төхөлөрүн тун кубатырытын акпата. Основной стойк поларендере один вот это бьет один рекорден не было бламут он будет он это цемент основной то фундамент еще думал будет. Константин Матвеевич был хайствотан олаттарыгар туттаран бачоттах сынеланга баран кенелерге сүбе ама буола сылджар саналах. Коллегаларым бен бирге халабыт фермердер бен билин рели хиджары пенсиялахтар барларым бу 30 сыллах фермерске хамсахан юбилейнен бем исраф биттен адаливин онна кадатан дуровай болун гаджиман ичатаргытын бу хайствот чечии турарыгар хаян дагыны улух киллерен үлелерден кинлер эхтүйен хатын катаралларын эхди яхатыннады. Сатағай нәйліген лоқтауға Россия үтелеғ фермері Василий Никитин ұнақ сөйгі үйтетінен тұңынша 904 сыллағықтан жарықтанар. Василий Андреевич тұғуыны сылларға жонын қағайыстыватын тұтан қалан, оны сайынныраны күн бүгін сөйстен тақса құрығыр мостағы, ол еттені бейінші ғынырынағы көрірістер. Чырыннақ бағаны қағайыстывата аммал ұғығыр бір бастың үрелеғ көрдірулеғ қағайыстыванан білдер. Бағаны қағайыстыва бұдың тоғын төрт сылтыр перегистрация барығы бұдан. Олы нені бастығы тәрейәсінен илағы оған бол бұттыра. Кенелер тәрбі қағайсыларын ұламын, дәрші халқамын, ұлатынларын тұмбы бақтағыңыз өлілен кәлдәмді. Оны тұр тек бе өттір, білігін тұр сүйістен тақы сөйілі әппеді. Бейінші тәрігінар, оны сұлан сөйілерді өкіндік. Никитиндер же кірген 2015 сыллаққа тұғы қағайыстыватын ғранығар тексеннер саңа қотын тұттан келбіттірі. Сайының атын қағайыстывалары күтті күттіғаны сайылыққа көңін тақсан үлелейлері бі. 2015 сыллаққа тұттан келдер бі. Онтала табачаңызды керегі тарылы үлей орауыд. Атақ тұқпыт, сөйбіт, күңін төбінді тұран барамыз сайын бары күттіған. Бұхарағай үсулған қағайыстыва күттіған бі қайлық тақпыт. Она така мот сайлуют, нега уде кртахтана, она бебе кому хилахта улаба. Биылғы кысты кәтәңге аханарерден Василий Андреевич өрер. Оларын күйін айыр бағардарығар, олым көлгі тұтабыт ота бұлжаннан ұлыған хоромнюны көрсі бүйт. Биылғы кысты қуан оқ чеқы әп, үшіге дейқы, мен үшіге дейбін. Та бастығы хағалан ағана қаддыра мәттағыз көтік бөл бұта, той дәкі біле олым көлгі тұтабыт ота біле бағаргы маяға бұта, омайан. Оның проблемы өске дейбіта, оның қата бұл хағайрын провизиядан Аталған бұты субсидиядан, бәдмешені құрттанынлар, бұл құлған аңынтан. Аталған бұдым, құлған аңынға мақтал, үшіне бақ айсты олақ, үшіне отта келіндер, тұғыл таққар тұрық кейдіңдәде ұжа. Тұғыл сөйі тұр әхіне жүй. Білін, табылырыңға тибет кінам баран, дұға аңару жүй тұр әті, бәбес тұр әті. Ота дүттірі таққы түшіге, білінге тұрғына оңды келігі таққа тұралар. Бантағасы үйтпай болып бұл. Тәу үйтіптір аны хаған қаладым, тойдаға мен дейді бір, бірі қайдар дәмтір әбін, нерей тұрғы көші болын жәмін. Никитиндер олары ладамнары түріпіттерігер үлі атақ болан көмілі өлілер. Ұлыған ол ағатын күтті қағайыстываға тәңге үлелер әбет. Кенені сәрге Василий Андреевич өсі алты кейеға үлеместетін тағаран үлеледер. Тауына кәндіге бәйім бұл зүйіну тәремен уақытта бәлір ұту болылар, уақытты ұлатанлар. Бәлірі мен келерге тәрейен қаяңыз қатшығын ұттымданы бәлір ұттылаба. Мен үксім бәйінгер сайлықта бұны ұнды ұқтабың кетті. Үппін кеттің жарықтан ауын дейбі күтің.
Чепчилган нелиген лохтога Россия бачоттах фермера Аруджали Гардашов, аммага көхін келен лохсуяны күн бүгін ынақ сүйі ететінен жарыптанан улуыз бир улахан қайыстывалақ фермерінен білдер. Анбастан фермер Сибине ететінен келін хорогор мостақы көхін үйт ферматын тәриен үлілетер. Күн бүгін Аруджали төс үстчеке ынақ сүйіні, ол хиттен сүйістен тақса ұланырынағы көрерістер. Хозяйство большое увеличилось, ну, дойник уже, ну, в общем, количество около 400. Сейчас, если вот нынешний отвел пойдет, уже больше 400 голов будет. Это самое большое, это крупное хозяйство, даже местным, если взять масштабы, это крупное хозяйство. Ну, из них, конечно, 100, 120, 100, 107 голов, 106 голов, они дойные. Ну, еще это трехгодовали нет или беременные тоже сейчас. Нынче, наверное, отвел большой будет. Ханнада боларын курды котан тутутын бапруға сытытып турар. Білген қағайыстыба сөйгілерін ақсаны әлбән, қазда котанынан кыстыр. Маныға фермер аспыцылға тұға қағайыстыбатын ғранығар кыттан сөз сүрбеті бөғанан саңа котан тұттары сылжар. Вот нынче еще один хатон. Мы же еще вот два хатона у нас здесь во дворе полностью. Вот. И еще один хатон мы арендуем. 100 голов. Вот прошлогодний, позапрошлогодний теляти в другом хатоне, вот поселке там стоит. Ну, нынче, конечно, это, мы в прошлом году грант взяли, сваи поставили, основной вот фундамент. Ну, основной материал тоже купили. Ну, нынче вот сейчас скоро начнем новый хатон. Это не на 120 голов уже хатон будет на сваях. Аруджали үлетігір жекергені күз көмі өйебіл болалар. Олаттар ағаларын өте қолы бұрынан, ынақ сүйуге сыстағыз боланлар бәе жылатын тәрінен үлелейлер. У нас это сын один, он занимается сырный цех, открыл оборудование, купил. У меня второй сын, он тоже ИП, у него тоже 65 голов. Ну вот, тоже работает, помогает. Ну, со временем я надеюсь, что передам ему это все это хозяйство тоже. Фермер бәйтін күті тәңгі өлелі сылжар фермердерге тұлуыру, жұлуыру бағаран туран сарсыңы күнге әрәлі үлі өсі тақсылақ болу тұғар бағарар. Вот нынче вот по нашим вот стараниям, да, повысили вот это субсидии на молоко. Ну, это хорошо. Ну, это тоже вот, на, вот видите, прямое нету. Надо вот через посредника, посредник. Ну, видите, как если посредник, да, через. Это деньги, субсидии нам очень долго доходит. Долго доходит, поэтому вот не успеваем вот зарплаты давать работникам или кредиты платить, да. Ну, вот это вот задержка, ага, вот плохо. Ну, я желаю своим коллегам, конечно, терпения, чтобы они работали, процветали, чтобы поголовье увеличили. Собы курдук амматуру үләхи жана үләуі рахаттарыттан чағайбакка олығы күтті тәңе қардылылар.